Hey, ¿qué onda amigos de YouTube? Bienvenidos al canal y un nuevo video. Hoy les traigo el bike check de Carlos Ibarrola, el Tempo, así que quédense a ver este video. Soy Carlos Ibarrola, me dicen Tempo, tengo 3 años dándole a la baica y soy de Hermosillo, Sonora. Este es mi bike check. Por la parte delantera vamos a empezar. Tengo unos puños marca Mutante con unos tapones Odyssey. Mis bars son unos Mutante, medida 9.4. Y tengo un poste front load Primo. Tengo mi avance o integrado Primo tornasol. En mi horquilla tengo una Odyssey R32. En mi masa delantera tengo una Demolition, no sabría qué modelo decirles. Tengo el par de aros Alienation de una pared. Tengo el par de llantas Demolition 240 modelo My Hooker. En mi cuadro tengo un Fient modelo Audi Simoncini, medida 20.75. Tengo unos pares Primo con un centro Demolition Revolver. Mi avance es una estrella BG Vice de 25 tiempos en color tornasol. Igual la cadena traigo una económica, igual que mis rayos. En mi masa trasera tengo un cassette Demolition modelo Whistler. Lo tengo muy poquito con él y está muy bueno, la verdad. En asiento traigo un BCD que está poco roto porque le caigo ahí los pies, pero no se ha quebrado, nomás está maltratado. Y mis valeros de centro son económicos, normales, 19. En mi tech delantero traigo un Cool sin el plástico porque me lo regalaron. Bueno, pues este es mi bike check, espero les haya gustado. Ahí les voy a regalar unos truquitos, denle like y suscríbanse. Fish dry. Aquí vamos a terminar este video. Espero les haya gustado el video, también la bike del Tempo, así que vayan a suscribirse, activar la campanita. Por aquí les dejo mi Instagram y nos estamos viendo en un nuevo video. Adiós.